Happy birthday, tatay! Ingat po kayo palagi. We love you. Flying kiss, baby. Happy birthday, tatay! We love you! Happy birthday po, Tay. Wishing you a good health and happiness and more birthdays to come po. Love you. Hi, tatay. Happy birthday. I love you. Ingat ka po palagi. Hi, tatay. Happy birthday. Ingat ka po palagi. Love you. Tay, happy birthday po. Ingat po palagi. God bless. Kamusta po kayo dyan? Happy birthday po. Gusto ko lang po mapaalam sa inyo na mahal ko po kayo. As long as na masaya naman po kayo dyan, masaya naman po ako here. Like, lagi po kayo mag-iingat, lalo na sa pag-drive ng tricycle at, medyo matanda na din. Pero tayo, love na love kita. Thank you sa jeans. Thank you sa ilong. Thank you sa skin color. Love na love po kita. Bye! Tatay, happy birthday. We wish you more birthdays to come and sana lagi kang healthy. Good morning, tatay. Happy birthday. I love you. Love you. Mwah! Hi, tay! Pasensya na. Hindi po kami makakapunta sa birthday nyo. Happy birthday, tay! Injured. Bawal mag-drive ng malayo. Bali, putol ang butok ko, tay. Happy birthday na lang sa'yo, tay. Wish ko ay umaba pa ang panahon at dumami pa ang birthday mo. Happy birthday, tay. Laging mag-ingat. Lagi kang mag-ingat. Lalo na yung mga maintenance mo, inumin mo lagi. Happy birthday to you. Tay, happy birthday! Love you! We love you, tay! Bawi kami next time. Kantahan mo si Manoy. Manoy, happy birthday! Oh, bukas happy birthday, Manoy. Bukas, punta kami dyan. Happy birthday, ha? Kasi di ako sigurado Manoy, ha? Kasi iniisip ko yung mga pautang ko, eh. Baka hindi ko masingil sila, baka takbuhan ako. Kaya, nagdadalawang isip ako, sayang, pag hindi ako nakasama, hindi ko ma-enjoy yung sarili ko rin. Sana makapahinga sana nga ako, makapunta dyan sa birthday mong, Dibo pa naman yan. Oh, happy birthday Manay na lang, ha? Happy birthday. Happy birthday. God bless Manoy. Long life and good health. Happy birthday. Happy birthday, Lolo Emil. Happy birthday, Lolo Emil. Happy birthday po, Tito Emil. Sana happy ang birthday mo ngayon. Happy birthday, Emil. Sana marami pang birthday ang dumating sa'yo. Matanda na tayo. Happy birthday! Happy birthday, Tio Emilio. More birthdays to come and God bless. Hindi ka makapunta dyan. Wala kami sasakyan. Sige na! Birthday, Tio Emilio. Pasensya ka na, hindi kami makapunta dyan, Tio. Ang pinaka-pogi namin, Tio. Happy birthday. More birthday to come. Sana humaba pa ang iyong buhay. Love you, Lo. I love you, Tio. Ay, Tio, happy birthday po. Ingat always. Bye na lang kami next year. Tatay. Hi, Lo. Happy 80th birthday, Lolo Emilio. Wish ko lang sana marami ka pang birthday na dumating. Ma-celebrate natin. Saka yung regalo ko sa'yo, Lo, papadala ko na lang, kaso naka 2 piece yun eh. Okay lang ba yun?
Joke lang, Lo. Happy birthday. See you soon. Love you, Lo. Happy birthday, Lolo Emilio. Wish you good health and more birthdays to come. I love you. Happy birthday, Tatay Emil! We love you! We love you, Happy birthday! Tatay Emil, happy birthday! At salamat sa lahat. Pag kailangan ka namin, nandiyan ka. And God bless! And take care always. Happy birthday, Tatay. Oh, happy birthday, Milyo. Salamat, umabot ka ng ganong edad. Nakakalakad ka, nakakamotor ka, ingat ka lagi. Yun lang. Hindi ka na mag-I love you. Oh, I love you.